If I was not watching you from the CCTV, that is how you just buy me for nothing. Jesus. Devil, you are a wicked soul. You are just a wicked. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? Can you imagine? If no be say I dey watch this my boy from CCTV, na so you go just buy me for nothing. Wait, na too wicked. Very wicked. Wetin you do? Wetin you do? Can you imagine? This one, na so he carry poison put inside my drink. You just wan buy me for nothing. I don beg, I beg. Na work of the devil. I beg. Wicked. No, na me fuck up. That's the drink o. What? Jesus! One na dey quick keep person up there now. Oh my God!